Assalamualaikum, hai, apa kabar Anda semua? Bersama saya lagi Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda salah satu perkara yang kita perlu sediakan sebelum kita menanam bonsai. Baiklah teman-teman ya, sekiranya Anda ingin mengetahui apakah perkara yang saya akan kongsikan kepada Anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Oke, yuk kita teruskan. Oke, baiklah teman-teman ya. Untuk perkongsian pada kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda mengenai satu perkara yang kita sangat perlukan apabila kita ingin menjadikan bahan bonsai kita hidup subur dan cepat menjadi bonsai. Baiklah teman-teman ya. Dalam perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda berkaitan dengan media tanam. Oke, ini adalah media tanam teman-teman. Salah satu bahan yang sangat penting apabila kita ingin menanam pokok dan untuk menjadikan pokok itu sebagai bonsai kita. Oke, baiklah teman-teman ya, seperti biasa teman-teman, untuk perkongsian saya kali ini saya akan bincangkan secara ringkas kepada Anda semua berkaitan dengan media tanam. Oke, untuk media tanam yang saya akan kongsikan kepada Anda pada kali ini teman ialah terdiri daripada kombinasi ataupun gabungan ya, kokopit, sepahan batu bata, pasir kasar, tanah bukit, dan juga tanah subur. Ini adalah antara gabungan ataupun kombinasi ya media tanam yang selalu saya gunakan untuk menanam bahan bonsai saya. Yang lagi kak? Oke, baiklah teman-teman. Kenapa? Oke, apa kita ada 3 persoalan ya? Apa, mengapa, bagaimana, bila. Oke, apakah yang dikatakan sebagai media tanam ya teman? Oke, yang dikatakan sebagai media tanam adalah sejenis benda ataupun bahan yang kita boleh gunakan untuk menanam bahan bonsai kita. Itu adalah yang dikatakan sebagai media tanam. Ya, dia mempunyai kesuburan ya, dapat membantu pertumbuhan bonsai kita menjadi lebih cepat subur dan menjadi bonsai. Oke, itu adalah bagaimana ya, bagaimana media tanam, ciri-cirinya ya teman. Oke, ciri-cirinya ya. Kita pastikan media tanam yang kita gunakan ciri-cirinya yang subur. Yang pertama subur ya teman. Yang kedua dia tidak menakung air. Jadi maksudnya apabila kita siram media tanam tersebut, air terus mengalir keluar lancar ya. Lancar pengaliran airnya. Lepas itu terdapat oksigen di dalam media tanam tu, jadi boleh membantu mempercepatkan pertumbuhan akar kita, jadi tidak menyebabkan akar kita mati ataupun kaku macam itu saja. Okey. Jadi maksudnya di sini media tanam kita itu mestilah sesuatu yang pengalirannya bagus, ada oksigen, memberi ruang untuk akar kita bergerak dalam media tanam itu nanti. Lepas tu pastikan media tanam kita itu mempunyai daya serap air yang baik. Contohnya terdiri pada tanah bukit. Tanah bukit sepihan batu bata kan itu merupakan salah satu benda yang boleh menyerap air. Jadi ini boleh membantu media tanam kita mengekalkan kelembapan dalam media tanam kita. Itu sangat penting ya, ciri-ciri media tanam yang sangat penting. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu ketahui juga untuk media tanam ya, pastikan media tanam itu mudah ya lah. Yang penting sangat mudah ya. Mudah kita dapati. Jangan cari yang terlalu sukar ya teman. Kerana untuk membuat bonsai kita tidak perlu mencari yang terlalu sukar ya. Kita ambil yang mudah. Contohnya apa yang ada pada tempat kita tinggal. Contohnya macam dekat saya sini, saya susah untuk mendapatkan pasir malang ya. Jadi saya gantikan dengan sepihan batu bata. Ini juga saya dapat pengalaman dari teman-teman sama-sama pembonsai kita dari negara jiran saya Indonesia ya. Itu mereka banyak sangat berkongsi pengalaman dan saya banyak belajar dengan mereka ya. Jadi kerana di Indonesia mereka senang ya, mereka mudah untuk mendapatkan pasir malang ya, kebanyakan ya. Jadi mereka lebih kerap menggunakan pasir malang sebagai media tanam untuk mereka menanam bahan bonsai kita. Jadi untuk saya di sini saya di Sarawak Malaysia teman, saya agak sukar mencari. Memang tak ada di sini, memang tak ada pasir malang. Jadi saya menggunakan sepihan batu bata sebagai alternatif untuk kita gantikan sebagai pasir malang. Dan yang lain seperti biasa teman, kita juga boleh menggunakan tanah subur di bawah bambu-bambu. Kita boleh menggunakan pasir sungai ya sebagai alternatif campur-campuran lain. Kita boleh menggunakan kokopit, benda macam tu ya teman. Dan kita boleh menggunakan kompos. Itu adalah bagaimanakah keadaan media yang kita boleh menggunakan untuk kita
menanam bahan bonsai kita. Yang penting mudah ya teman, mudah kita dapati. Itu adalah berkaitan dengan media tanam kita. Boleh tak teman? Boleh faham tak ya? Oke, yang penting media tanam kita itu dapat membantu kesuburan bahan bonsai yang kita akan tanam nanti ya. Pokok bonsai yang pokok untuk kita jadikan sebagai bonsai yang kita tanam nanti. Itu adalah sangat penting ya teman ya. Sangat penting ya. Okey, bilakah kita perlu menyediakan media tanam ini? Okey, masa yang paling sesuai kita menyediakan media tanam ini teman apabila kita mula untuk menanam pokok itu sebagai bahan bonsai kita. Tetapi bukan untuk itu ya teman. Ini bukan untuk kita underground ya. Ini lebih kepada kita menanam di dalam pot ataupun menanam di dalam pasu. Okey, kita memerlukan media tanam yang subur begini. Untuk di underground kita tidak perlukan media yang macam ini ya teman, kerana underground itu lebih mempunyai banyak lagi ya, banyak unsur semula jadi yang sangat baik untuk pertumbuhan, mempercepatkan pertumbuhan kebesaran bahan bonsai kita. Ya, macam itu semula jadi. Memang banyak lagi ya. Jadi untuk media macam ni, kebiasaannya kita untuk menanam ataupun membudidaya bahan bonsai kita di dalam pot ataupun di dalam pasu ataupun di dalam bekas sementara sebelum kita melakukan proses seterusnya. Ini adalah untuk peringkat mula-mula ya teman. Peringkat proses permulaan ataupun boleh dikatakan proses pembudidayaan ataupun kita menanam pokok bonsai kita ini sebelum menjadi bonsai. Ini adalah bahan dulu ya, kita tanam bahan. Okey, boleh tak faham teman? Boleh ya teman ya? Okey, itu adalah mengapa kita memerlukan media tanam yang baik untuk kita menanam bahan bonsai kita. Okey, faham tak teman? Itu tadi ya. Okey, bagaimana, bila dan di mana. Okey, boleh faham ya? Bagaimana? Okey, mengenai yang pertama tadi, bagaimana keadaan media tanam kita itu adalah tadi ya. Pastikan media tanam kita berkeadaan subur. Itu yang penting. Lepas itu yang kedua, pastikan media tanam kita mempunyai aliran air yang bagus. Dan di dalam media tanam kita mempunyai oksigen yang baik. Dan media tanam kita itu mempunyai daya serap air yang baik untuk mengekalkan kelembapan. Bukan kebasahan ya teman, kelembapan pada media tanam kita. Ini ada sangat membantu proses kesuburan bahan bonsai kita. Okey, boleh? Dan bagaimana untuk kita mencari? Okey, kita cari di alam semula jadi. Kebanyakan ya teman, media tanam ini ada terdapat di alam semula jadi ya. Melainkan kompos kita boleh beli ataupun kita boleh buat sendiri kompos ya. Macam tu. Dan yang ketiga tadi, bilakah masanya kita perlu menggunakan media tanam ini? Ini adalah kita gunakan apabila kita ingin menanam bahan bonsai kita di dalam pot ataupun di dalam pasu ataupun di dalam bekas sementara untuk proses penyuburan ya, untuk proses penyuburan. Itu adalah ketiga-tiga persoalan dah pun saya jawab itu teman-teman. Mudah-mudahan dapat sedikit sebanyak memberi info kepada teman-teman semua ya, terutamanya teman-teman yang seorang pemula yang masih belum tahu lagi bagaimana media yang harus kita lakukan, yang baik kita lakukan, sediakan, kita dapatkan bagaimana untuk kita menanam ataupun membudidaya bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya daripada untuk kali ini, yaitu berkaitan dengan media tanam yang paling baik untuk bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada anda semua ya, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti perkongsian terbaru pada channel ini. Baiklah teman-teman, bagi anda tu yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Marilah kita sama-sama berkongsikan ilmu yang manfaat. InsyaAllah kita juga akan mendapat manfaatnya nanti. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ada persoalan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis dengan komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan terima kasih saya ucapkan di atas cadangan anda ya. Terima kasih. Sangat-sangat memberikan semangat untuk saya terus berkongsi kepada anda semua berkaitan dengan alam pembonsaian. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua ya teman-teman ya, kerana sudi mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom sama-sama kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita di antara umatnya yang dicintai dan dirinduinya. Teman-teman ya, cukup sampai dari ini dulu. Nanti saya akan bawakan pada lagi perkongsian baru di pada channel ini di masa-masa akan datang. Teman-teman, salam satu bi, salam bonsai. Bye-bye.